Puji Tuhan, selamat mempersiapkan diri memasuki ibadah kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, guna menyambut, guna menjaga ketenangan ras kekusyukan ibadahta wari enda. Mari ras-ras sijaga ketenanganta, bage pe alat-alat komunikasinta, gelah banci si-off-ken atau i-silent. Bujur. Perpulungen Tuhan guna menyambut barisan prosesi ipindoken kami tedis kita kerina. Ipersilahken kundul mana. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen-penekanen momo Minggu 19 Juli 2026. Pertama, bidang koinonia nari, kategorial Moria. Kebersamaan Naomi Runggun Bogor Barat ilakoken i bas wari Sabtu, 25 Juli 2026, jam 9 seh jam 1 ciger, i Ruang Sermon Bogor Barat. Iharapken kerehen kerina Naomi. Peduaken kategorial Permata, akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Message of Proverbs pada hari Minggu, 19 Juli 2026, sepulang kebaktian minggu ini di ruang baca. Mari membaca Alkitab bersama. Selanjutnya, akan dilaksanakan Sportify Permata pada hari Minggu, 19 Juli 2026, di GOR IPB, jam 4 sampai jam 6 WIB sore. Selanjutnya, akan dilaksanakan PA Permata Runggun Bogor Barat pada hari Sabtu, 25 Juli 2026. Informasi lebih lengkap akan di-share di WA Group Permata. Selanjutna kategorial Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis 23 Juli 2026, jam 9.30 erpagi-pagi, i Saung DUB Mbuah Page, si menjadi tuan rumah keluarga Bapa Kris Bangun ras keluarga Bapa Felix Ginting. Pengelayasi oleh Pendeta Mestika Ginting. Selanjutna, doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu 25 Juli 2026, jam 7 erpagi-pagi i Ruang Sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat i bas doa pagi enda. Doa pagi ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Selanjutna kategorial KAKR. Akan diadakan PA kelas remaja pada tanggal 26 Juli 2026, jam 10 WIB di Rumah Pastori dengan tema Aku Berkarya, pembicara Pertua Bapa Lavanya Tarigan, yang menjadi tuan rumah keluarga Bapa Yunike Sebayang, keluarga Bapa Edel Sembiring, dan keluarga Bapa Samuel Tarigan. Diharapkan kehadiran seluruh anak kelas remaja. Selanjutna bidang diakonia, diakonia karitatif. Irawat tanggal 13 seh 15 Juli 2026 i Rumah Sakit Harapan Kita, ruang 2509, turang seninanta Bapak Agre Tarigan, Sektor Cimanggu. Selanjutna bidang pendidikan. Sesuai dengan program kerja Mamre Klasis Jakarta Kalimantan tahun 2026, akan diberikan bantuan beasiswa kepada anak yang berprestasi melalui Mamre Runggun Bogor Barat sebanyak empat paket. Masing-masing paket untuk jenjang pendidikan perguruan tinggi, SMA, SMP, dan SD. Untuk itu, kepada anak-anak kita yang berminat dapat mendaftarkan dan mengirimkan persyaratan sesuai ketentuan kepada Seksi Pendidikan Runggun Bogor Barat, Diaken Nande Edel Kembaren, atau pengurus Mamre Runggun, Bapak Arsen Baru sebagai Kabid Diakonia Mamre. Nilai-nilai akan di-ranking menurut jenjang pendidikan. Syarat-syarat mendapatkan beasiswa Mamre Klasis Jakarta Kalimantan tahun 2026, satu, anggota jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, dua, tidak sedang menerima bantuan pendidikan dari Runggun Bogor Barat, tiga, mengumpulkan nilai rapot dua semester untuk SMA, SMP, dan SD, empat, mengumpulkan IPK dua semester, lima, pengumpulan nilai paling lambat tanggal 26 Juli 2026. Demikian informasi dari Mamre Klasis Jakarta Kalimantan. Mari orang tua, kita dorong anak-anak kita untuk ikut mengambil bagian dalam program ini. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutna i bas sekretariat nari, enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bukit Raya Pekanbaru nari ku GBKP Runggun Bogor Barat, e mekap turang seninanta Pertua Desmin Sembiring Bapa, Eka Novalina Wianta Beru Ginting Nande, Surya Namura Sembiring Anak, ras Serapin Natatesa Beru Sembiring Anak. Keluarga enda masuk ku bas pelayanan PJJ sektor Semplak. Selanjutna, i bas kebaktin Minggu 19 Juli 2026 enda, pendetanta Pendeta Melda Beru Tarigan ngelai ku GBKP Runggun Pamulang, janah si ngelai ku GBKP Runggun Bogor Barat e mekap pendetanta Pendeta Elba Prananta Barus, Runggun si telu sada nari. Selanjutna, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man kerina turang senina kami si berulang tahun i bas periode 13 seh 19 Juli 2026, bage pe ulang tahun perjabun i bas periode 13 seh 19 Juli 2026. Tuhan Dibata si masu-masu kerina kekelengen kami si berulang tahun, sehat mejuah-juah kam kerina. Si barem penekanan-penekanan momo i bas minggu enda, untuk momo lebih lengkap ras lebih jelas, banci sinen i bas WA grup warga Bogor Barat bage pe sektorta masing-masing. Gundari, man bandu turang senina kami si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, mari ipersilahken kami kam reh ku lebe guna petandaken diri. Adi la lit, siterusken. Gundari sisaksiken sebuah video i bas panitia kerja rani nari. Shalom Jemaat GBKP Bogor Barat. Setiap kali kita memberi kerja rani, sesungguhnya kita sedang si bare momo i bas panitia kerja rana, silanjutken ku kata penaruh. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata, si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturkenna doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njaga, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktinta enda, ate Dibata mpersingeti kita mulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 1, bait 1 ras si peduaken. O Dibata si mulia, si ngerajai doni e, kasa kai kin basa gia rang uga pelaben e, asum belgelewet kami, tak erbage susah perang, Bapa si naluken kami, Kam kap matawari terang. I bas dalin Dibata, i bas perbahanenNa, tangkas ukur, tangkas kata, la kap lit pandangenNa. Tak bepagit gia bangku, siniknai aku pe, kuterang pe kerajanku, Tuhan si Mekesa e. Kebaktin Minggu Budaya sada enda ibenaken i bas gelar Dibata, Bapa si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata, invokasio ibuat i bas 1 Johanes 1 ayat 3. Kai si enggo idah kami dingen ibegi kami e, iberitaken kami man bandu pe, gelah kam ikut ras kami ersada ras Bapa dingen ras AnakNa Jesus Kristus. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 306, bait 1 ras 4, O Kam Tinepa Dibata. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinasal, ringan. banci kam kundul. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluh. Dibata nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari suari ras berngi. ItepaNa sinuan-sinuan, rubia-rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita sentudu ras tempasNa, dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade. Gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata e, e maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perbahanenNdu si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat geluh man kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 399, bait 1, 2 ras 3, Mari Sura Muji Tuhan. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. sinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta. Alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiksiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si engkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man teman-temanta manusia? Paksa teneng. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden 440, bait 1, 2 ras 3. alu mehamat perpulungen ipindoken kami tedis. Berita pengalemi dosa. Kata Dibata i bas Masmur 103 ayat 8 seh 13, Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbelas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitap Ende-enden 391, bait 1, 2 ras 3. Selamat perkundulen, banci kam kundul. Mari sidengkehken puji-pujin si ipeseh anak-anakta Permata. Ermulia gelar Dibata i bas pujin si ipeseh anak-anakta Permata. Mari sioge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Korinti 9 ayat 19 seh 23, ibacaken kami secara tunggal. Aku bebas nge. Aku labo budak ise pe. Tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi, bagi kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku. Aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage me nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa, bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka la aku i teruh Undang-undang Dibata, sabap si tuhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bagi ia e ka aku, gelah kudat ia. Aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Mehuli, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Mehuli e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata, keleng ate ras kiniulinNdu tangkas kal igejap kami. Kesah kegeluhen si mbaru i bas wariNdu si mbaru enda pe, ialoken kami kerina anak-anakNdu, eraduken gegeh, kesehaten. Bage pe erpagi-pagi enda sangap kal kami. Ibereken Kam kesempaten man kami pulung ersada i bas rumah pertoton enda. I bas kami mpenangkih ende-enden pujin pengataken bujur kami man Tuhan. Sebab kegeluhen kami lit seh i bas paksa enda, kerinana erkiteken kiniulin ras perkuah ateNdu. Janah i bas paksa enda Tuhan, ate kami ndengkehken ras ngaloken kataNdu, si jadi kegeluhen man kami bage pe ulu pengertin ras kepentaren. Gelah alu bage tambah warina, reh ngasupna kami nggeluh rikutken sura-sura Tuhan. E maka KesahNdu si Badialah erkuasa i bas kami. Bereken man kami kepentaren ras kiniteruken ukur, gelah ngasup kami ngaloken nipati kata Tuhan. Meteruk kal kemahenNdu, Tuhan. La lit gegeh kengasupen pemeteh dingen kepentaren i bas ia. Pasu-pasu dingen urapi kemahenNdu. KesahNdu si Badia ngerana erkelangken kemahenNdu man kami kerina. Gelah terang tangkas sura-suraNdu nandangi kami. Endam kami, Tuhan, enggo sikap kami ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam man kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina i bas persadanta ras Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas Minggu Budaya enda, ibuat i bas padan si ndeka nari, Masmur 104, menaken ayat 24 seh ku ayatna si pe-30-ken. Enda siogeken secara antiponal, kita kari si dilaki ayat 24, bage pe kerina ayat si genep, bage pe kam kari si diberu ayat 25, bage kari seterusna. Masmur 104 ayat 24 seh 30, mari sibenaken i bas kita si dilaki. O Tuhan, enggo melala kal si ilakokenNdu. Doni enda dem alu tinepaNdu. Kerinana e ijadikenNdu alu dem kepentaren. Nehenlah perkimbang lawit si melah, isi mahluk si kitik dingen galang. I je me erlajo Lewiatan tinepaNdu, kapal-kapal pe erlayar i je. Kerina ia ngarapken Kam gelah ndatken makan i bas paksana. Panganna isikapkenNdu, maka man ia seh besur. Adi itulihkenNdu gentar me ia kerina. Adi ibuatNdu kesahna, mate me ia, mulihken jadi abu. Tapi adi iberekenNdu kesahna, jadi me ia. IberekenNdu geluh si mbaru man doni enda. Terjeng jenda kata Tuhan mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, tema si seh man banta, ijadiken Dibata alu kepentaren. Sekali enda bengket kita ku bas Minggu Budaya Sada, si mbabai kita selaku kalak Kristen, bage pe kalak Karo, memaknai mulihi kerna identitasta, baik selaku anak-anak Dibata, bage pe selaku kalak Karo si berbudaya dingen beradat bas kegeluhen enda. Itu dua adalah identitas kita, si niakap kami patut siergai i bas kegeluhenta. Yang pertama, kita bangga sebagai orang Kristen yang dilayakkan oleh Tuhan untuk masuk dalam anugerah dan keselamatan itu. Dan yang kedua, kita bangga sebagai kalak Karo si memiliki budaya. Adi ngerana kita budaya, dehndu banyak aspek yang masuk ke dalamnya. Baik itu bahasa, sistem kekerabatan, pengetahuan, organisasi, teknologi, ekonomi, kepercayaan, bahkan kesenian. Ya. Seharusna e jadi sada kebanggaan man banta. Ya. Aku la kueteh genduari enda, ntah agi-agi kami Permata. Bangga nge ia jadi kalak Karo ntah lang, la ka kueteh. Lang adi aku seh kal banggana. Karena sangat banyak nilai-nilai adat budaya, bahkan filosofi kehidupan orang tuanta si nai, si adi, si seh asa genduari enda sangat sejalan dengan firman Tuhan. Ya. Aku sangat bangga. Tapi melala genduari jelma enda tentu la ka ia bangga jadi kalak Karo. Ya, e maka si pelajarina K-pop. Bage. Ya, tangan di atas. Kalak Karo genduari belakangan enda ndu mantap kap. Lagu sedih pe banci kocakken nina. Sakit jiwa kap e. Ya. Iya. Lalu, banyak sekarang gaya-gaya hidup kita yang sama sekali tidak mencerminkan sikap budaya orang Karo yang memiliki nilai makna yang sangat luar biasa genduari enda. E maka melala kita enda pas kal bagi kuan-kuan, ya, setelen pacimen nina rah langkata. Ya. Dosa setel maka mejin. Bage. Adi lawes ndai pernah ndene ku salon dehndu. Pigi, Pak, na, iya, Mak. Pigi anakku, oke mam, naka. Ikut ras biangna e pe, kek, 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 nina, natap selawes. Mulih salon nari dahndu, biang ndai kang, ngangang, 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 mana itandaisa. Bage. Bi tengah ndai nge ntah lang tena, bage. Jadi, ya, banyak sekali sekarang pola-pola kehidupan kita. Ya. Nah, ini enda lebe ate kami ngatakenca, e maka si peduaken, mengapa Minggu Budaya ini penting bas kita? Karena ada beberapa realita yang menunjukkan tentang sikap orang terhadap budaya. Ya. Adi kami marenda lit sada buku gelarna Kristus dan Kebudayaan, tipologi Nechbur. Ada lima sebenarnya, kami nggak membahas semua. La ka kari dung 6 SKS ka jenda. Ada kami melihat bagenda, kami hanya membagi menjadi tiga sikap genduari enda. Si pertama, ada sikap yang sangat mengagungkan budaya. Kai pe ceritandu budaya e, em si meganjangna, e harus dipelihara. E maka budaya e la pe sue ras kata Dibata, maju terus. E biasana masih ada menyangkut kepada sistem kepercayaan. Ya. Adi bagi PJJ-nta minggu enda doni kalak mate nina e. Dendu agak latih kak nurikenca e me. Ya, penggejapen susah kal e sebab langa sada pe kita jah nari e. La tergejapken bage. Tapi pemahaman Alkitabiah bagaimana Kristen mengimani soal kematian itu, itu yang kita pelajari. Me bage. Jadi, banyak orang sebenarnya, ya, sangat mengagungkan budaya. Kai pe ningen budaya e. Eng si utama pandita, eng si utama bas geluhta enda. Ya. Iya. Sebab leben marenda budaya masuk ku kalak Karo asang berita si meriah nina. Ue, payo nge. Tapi ada hal yang harus kita catat. Ketika kita bicara soal budaya, kita bicara tentang akal pikiran, ya, kita bicara tentang hasil cipta rasa dan karsa manusia yang tanda kutip pasti terbatas. E maka la banci e sianut. Ada golongan kedua yang menganggap bahwa budaya itu tidak penting. Makanya dalam realitanya ada juga orang-orang, bahkan kekristenan, kita tidak membahas itu, yang sama sekali menolak budaya masuk kepada Injil atau kekristenan. Ya. Pakaian-pakaian adat dia tidak tahu. Ya. Lanai ipake ras si debanna, bage. Kami tidak dalam rangka untuk menyinggung, tapi itu realita kan. Ada kita temui yang seperti itu. Gereja ini harus murni, Injil ini harus murni, tidak boleh terkontaminasi dengan adat budaya, kebiasaan-kebiasaan hidup yang tidak sama dengan firman Tuhan. Ya. Enda ia. Kakak marenda, kade-kadeta bage. Lakin alokenna. Ya. Reh kam ningen, aku lanai. Kam kak kalimbubu e mama ningen, aku lang. Ia min mamana, lang. Adat kalak Karo enda labo cocok ras kata Dibata, nina. Ence ku ja ban pengalonndu en, ya transfer saja, nina. Agak-agak repot. Kade-kadendu melo, weh, kade-kadengku ngah ndai, lau kade-kadendu. Iya, ya. Nah, ada yang ketiga yang kemudian menjadikan seseorang itu menjadi sinkretisme. Ya, berada dalam dunia yang berbeda. Ketika bas adat, ia memang kalak si radat. Tapi ketika masuk ke Injil, dia Injil. Adi lit kalak erpangir ku lau, ikut ia. Tapi adi lit ka Mamre PA, retret, e pe ikut ka ia. E pe lit. Ya. Seperti katak dua dunia. Japa pe atan. Bage. Jah ndai pe ia suhuna, jenda pe ia ka penyimpulna. Bage. Iya. Ini. Lit si bage. Bogor Barat labo. Lit. Bage. Kita lanai, kita me enggo Kristen kerina. Bage. Itu dia. Ada yang seperti itu. Ya, sentabi. Ya. Aku harap nggak ada lagi, ma bage. Ya. Jenda sikap kita kena mulih ku kuta. Oka ko reh, naka kade-kade. Enggo bengkila, enggo ko ziarah kuburen opungmu, taruhken be sapmu, nah, sitaruhken kang, lit denga kang e. Lit denga kang e. Bas jabunta pe lit kang e. Ya. Kami rumah pil-pilah kak je kuburen keluarga kerina. Bapa pe je, bulang pe je, opung pe je. Pernah kami ziarah, ya kudapeti kang isap kuburen bapa. Ziarah kami ras kerina, ise nama se ning. Bage kin bas kita naka bapa tengah enda. Ipindahken ku kuburen bapandu ah tama isap e, ningku ka. Ih. Maka bage ka nim, ia bapangku ningku. Adi bapandu ia atendu tama, telu aja tama ningku ka. Bage kita bas kalak Karo, bage bas kalak Karo nindu patengah ningku. Bapa geluhna pe la ngisap ningku. Enca mate ah suruhndu ngisap ningku. Persoalen kap e. Maka kari lit tandaina jodoh terparu, e kap persoalen e. Masih ada juga konsep-konsep begitu di kita. Bage tutup peti, e lit denga kang kudapeti, tutup peti. Ya. Kalau sekedar narok barang-barangnya segala, bukan dalam konsep enda pagi pakena jah, ya aku pikir, ya. Enda tamana ka, aku pernah kang kudat bage, sada iket ka andu tamana bas peti enda bek ni. Kukuksiken man ketua runggun, labo jenda. Oma, ningku rembang ka ermama aku man kalak pereng-reng deng. Oma, kataken man keluarga, sada iket kal tamana ku peti ah ndai. Buat tuk-tuk kalak kari kuburen e, ningku. Lang pe kataken kula, jah la lit Indomaret ras Alfamart, ningku. Si ngeliturgiken ceng perlu jajan, labo apa, ningku. Kataken to, ningku. Oke. Kan masih ada kecil-kecil praktek-praktek begitu kita lihat. Oke. Ya. Sinkretisme akhirnya nggak punya kejelasan identitas. Nah, wari si enda ateta, bagaimana kita hidup sebagai orang Kristen, sekaligus hidup dalam budaya, tetapi berani kita untuk terus diubahkan, ditransformasi, sehingga budaya kita semakin hari semakin baik, semakin direkatkan dengan kata Dibata ras kekelengen, seh maka amin pe reh majuna zaman enda. Kita tidak kehilangan identitas, tetapi melalui adat ras budayanta, Injil e semakin disebarkan ku seluruh doni enda. Kan itu yang dikerjakan Paulus bas pengogenta si pemena. Ikutkenna undang-undang e, labo segelah ia terkelin, nggeluh ia bagi kalak Jahudi, nggeluh ka ia bagi kalak si la Jahudi, ras si merampek kinitekenna, bagi si merampek kinitekenna ka ia, bukan dalam rangka itu menjadi hal mutlak, tapi itu dia pakai untuk menjangkau jiwa-jiwa. Budaya adat istiadat dipakai mewartakan keselamatan man doni enda. Itu yang mau kita capai hari ini, arah kata Dibata si seh man banta. E maka mari sinen, sada persada. Ada empat poin nanti yang kami sampaikan sebagai refleksi kita i bas Minggu Budaya enda. Si pertama lebe, i bas Mazmur 104 ayat 24. Kai nina pemazmur i bas pengogenta enda, "O Tuhan, enggo melala kal ilakokenndu, doni enda dem alu tinepandu, kerinana e ijadikenndu alu dem kepentaren." Kita pertama dibawa untuk melihat dunia ini sebagai karya Tuhan si luar biasa. Adi bas Kejadin 1, kita ibabai guna ngidah uga Dibata njadiken doni enda. I bas Mazmur 104 ayat 24 enda, kita ibabai guna ngidah uga kepentaren Dibata, hikmat Dibata, i bas njadiken kegeluhen enda dem kiniraturen sada ras si debanna. Pengakuan akan keagungan Tuhan diawali dari itu. Termasuk ketika kita menyadari budaya itu sebagai anugerah Tuhan buat kita. Ya. Uga kita lebe, gelah enda jadi palasta bas berbudaya. Pengagungan terhadap Allah menjadi dasar kita berbudaya, supaya kita tidak terbawa arus. Ya. Mari belajar melihat. Adina pemasmur ndai katakenna, "Labo hebat kal perbahanenndu." Dia tidak berkata, "Betapa besar perbuatanmu," tetapi betapa banyaknya yang Engkau kerjakan, Tuhan, yang menyatakan kemuliaan Tuhan. Ya. Kita me banci nandai Dibata ras keagungenna dengan dua pernyataan. Satu pernyataan umum, yaitu melalui semua ciptaannya, kita semakin mengenal siapa Allah kita dan semakin sadar tentang siapa kita. Tatapndu saja min matawari ah dehndu, papage pultak ia, karabene ku sundutna ka. La lit je perlu si njagaisa. Lang bicara bagi lampu te matawari ah. Minggu enda kari sektor Semplak ia yang mencet lampu matahari keluar nina. Asal melawen medak, enggo gelapen tekrina. Tapi betul-betul luar biasa Tuhan atur, seh paksana ku sundutna ka ia. Masmur pe ngatakenca doni enda kibul tapi la geling. Kai pe barang asal kibul pasti geling. Dunia ini bulat, na rusur marenda gurunta. Sagundari ma geling-geling. Lang banci kami ndai geling ka kita, pindah ka kita ku Afrika Selatan. Oke. Iya. Luar biasa Tuhan ciptakan. Mari lihat itu sebagai anugerah Tuhan. E maka sentabi kal nande bapangku. Aku selalu bilang begitu kepada jemaat kita. Sayang sekali, jikalau ada orang warga GBKP enda, ku ja pe ia enggo seh dalan-dalan, tapi la erbanca reh ganjangna kinitekenna man Tuhan, la reh bagesna penandena nandangi Tuhan, sayang kal. Kalau banyaknya kam berjalan, enggo ka kam sempat seh ku Eropa, enggo ka sempat ku Amerika, tapi hanya ketinggian hati yang kam dapat, kam gagal mengenal Allah kita dari ciptaannya. Ya, termasuk ku Yerusalem, deba enggo ka kak waluh kali jah nari. Tapi yang muncul apa? Ketinggian hati, kam gagal dengan pemazmur. Pemazmur semakin dia lihat lawit, idahna matawari, idahna bulan, idahna kerina si jadiken Dibata, semakin dia sadar, la kap kepeken kai pe aku enda ibandingken Dibatangku. Ya, enda ia. Kadang kan muncul itu dalam kita, ketinggian hati. Adi aku rusur ngatakenca, ya, bas bidang te nge ngenca kita jago, bas bidang si deban langa tentu. Yang kedua, kalau pemazmur tadi mengajak kita untuk melihat segala sesuatu diatur oleh Tuhan, lihat juga kepada diri kita. Di ayat 1 jelas kal kataken pemazmur, "O tendingku, pujilah Tuhan." Dimulai juga dengan diri pribadinya untuk memuji Tuhan. Karena di samping apa yang Allah ciptakan, pemazmur mampu melihat bahwa dirinya itu juga dijadikan Tuhan begitu luar biasanya. Mercurmin kam ndai kerina ku jenda ri? Kagum nge kam ngenen dirindu? Adi lang, gawat. Coba kam lihat min, berapa miliar sarapndu yang Tuhan jadikan di tubuh kita ini. La sada pe si kawiten. Ah, 10 ngenca kabel listrik, e pe seh kal serbutna tu. Ma teraturken PLN. Coba kam lihat. Banna dua matanta. Ku lebe duana. Pernah nge ukurkenndu bicara sada ku lebe sada ku pudi, ngintip pe susah. Kam sadar nggak kenapa hidungndu itu dekat mulut dibuat? Supaya setiap makanan yang masuk ke mulutndu bisa kam saring itu basi atau tidak. Sadar nggak kamu? Ih, mali ka endai, Nak, nina. Bicara arah pudi igungndu, anggah lebe ndi. Si parahna dibagi perkundul te igung teman. Arah pudi te ma igung teman. Anggah min, Nak. Aku mau begini ya, Bapa Nande. Kok terlalu jauh kam sering melihat karya Tuhan itu? Cobalah berefleksi dengan yang dekat-dekat yang Tuhan ciptakan buat kita. Kam akan kagum sekali dengan Dia. Dua lubang igungta ku teruh duana. Asal ku das udan kenca Bogor kota hujan, bulung bewan pasti keri-kerina. Asal udan kenca dem. Kok kam bilang nggak nikmat bertuhan itu, coba? Iya. Bagaimana kita melihat itu? Itu dulu dasarnya. Supaya segala yang Tuhan anugerahkan dalam kita itu bisa kita lihat sebagai karya Tuhan dulu. Kalau itu pun gagal kam melihat sebagai karya Tuhan, bagaimana kam melanjutkannya dalam relasindu dengan sangkep nggeluhndu? Lo kam ngasup natap kalimbubundu e bas kekurangen kelebihen e sebagai anugerah Tuhan, adi si bas kam e pe lo terergaindu. Gak bisa. Tapi ketika mampu kita mengenal diri kita, menghargai diri kita, melihat karya Tuhan dalam diri kita, kita juga akan mampu melihat karya Tuhan melalui sangkep nggeluhta. E maka enda lebe si pertama. Bagaimana kita melihat sang arsitek agung itu menjadikan segala sesuatu dengan hikmatnya. Hikmat atau hokmah. Kemampuan merancang, kemampuan menata, kemampuan mengatur, dan mencapai tujuan dengan sempurna. Itu hikmat. Enda ia si pertama, kap kami. E maka si peduaken, ayat 25 seh ayat 26 nina, "Nahanlah perkimbang lawit si mbelang, isin mahluk si kitik dingen galang. I je me erlajo lewiatan tinepandu, kapal-kapal pe erlayar i je." Artina kai? Pemasmur ngatakenca maka kerina si lit bas kegeluhen enda e me ciptaan Dibata. Dibata si erkuasa, Dibata si erdolat, berarti posisi Allah itu harus posisi yang tertinggi dalam mengendalikan dan menerangi setiap kehidupan kita. Ya. Dua hal gambarkenna jenda. Lawit. Bas kalak Israel, lawit enda ianggap sebagai lambang bahaya, lambang ketidakpastian, lambang kekacauan, tempat yang menakutkan, karena di sana berdiam monster laut yang namanya Lewiatan, yang selalu menyebabkan kekacauan hidup. Tapi e pe kerina, banci guro-guro bas lawit ah, kapal-kapal erlayar alu teneng i datas, nina. Artinya bahwa segala sesuatu ada dalam kendali Tuhan dan semua itu hanya sekedar ciptaan. Adi ciptaan nge kerina, e maka la lit si deban si banci sipeganjang siakatan Dibata, termasuk budayanta pe, jangan terlalu tinggi melampaui otoritas kuasa firman Tuhan. Megati kap kita bas kegeluhen enda, bas adat, palasna kekelengen ninta. Allah itu memang kasih, tapi kasih bukan Allah. Kok gitu, Pendeta? Gitu kin. Sentabi anak agi-agi kami, sentabi bapa nande kami agak mereha. Bicara sungkunndu lit dua kalak si sangana kumpul kebo, kam tanya dasarnya apa? Pasti jawabna kekelengen. Si ngenan kami. Allah itu kasih, tapi kasih bukan Allah. Ketika kasih itu menabrak aturan Allah, itu bukan kasih. Anak-anak Eli. Keleng kal ate Eli anak-anakna. E maka lat-lat pe anak-anakna, lat perdiatekenna, lat tegurna. Kasih nggak boleh melampaui firman Tuhan dalam hidup kita. Ma eng si erbanca bas kalak Karo enda lit pe si lepak lapang ngatakenca. Kalimbubu kal. Ceda kari, cedan si niken. Adi aku prinsipku la ka bage, pangen ceda sendah, tapi kebenaran pasti kebenaran dan akan menunjukkan dirinya. Suatu saat, ntah lanai gia pagi aku je sadar ia, pas kal kata anak beruku marenda ri Pandita Barus ndai, bicara la kal bage nina. Bene kal aku tena. Asa nggundari, kita ini kan banyak juga cari-cari aman. Dengan mengatakan kekelengen. Ya. Dungna mombak kerina. Bagaimana kita hidup? Termasuk dalam ikatan kita dalam budaya orang Karo. Ya. Mengikuti budaya itu boleh, tetapi budaya bukan menjadi ukuran segala sesuatu. Ya. Bagaimana kita melihat itu? Aku megati bagenda kuban bapa nande. Kita dah nulit kalimbubu sembuyak anak beru. Perlu nge enda kita mehamat erkalimbubu. Saja kehamatenta erkalimbubu enda ula datasen kehamatenta nandangi Dibata. Sentabi bandu Perangin-angin mergana, aku e si mada darehku. Kalak Keliat. Datasen si mada dareh e, lit denga si mada kesah. Ula kari biaren kam man si mada darehndu, arsa si mada kesahndu. Apai pe perlu nge enda ipehaga. Adi dareh me banci ka tambahi gundari ri. Banci. Donor dareh me lit gundari. Uga kita. Gak apa-apa. Memang harus kin sihamaten nggeluh. Tapi jangan itu yang menjadikan kita. Seakan-akan kalimbubu e datas kal bage. Lit kakak jelma enda asal ertutur, kalimbubu tene rusur. Iya, aku. E pe mon-mon nggo lepak ntah la iasindu gia kami kari orang tua kami si enggo metua. Aku ertutur bage, kai mergandu, aku Barus bebere Perangin-angin Keliat. Aku kempu Barus, Binuang Tarigan Gersang, Kampah Ginting Suka, Solar Bangun aku. Nce reh nina, "Aku enda mergangku enda." "La kak lit kenepa," ningku, nce guang si ban tutur. "Lit, dehndu lit senina kami, senina kami enda lit anakna, kalak Barus muat senina." Ya. Angkana lah ertutur ateku mis, bage. Jadi, kadang me bage. Lang lit kakak. Labo kerina bage, lang lit kakak. Pertuturen Tarigan nina rah kita. Anak perana Tarigan enda. Jumpa ia. "Mejuah-juah anakku, kai mergandu?" nina bibiah ndai. "Tarigan mergangku," nina. "Oh, adi bage, bibindu aku, nakku. Enda impalndu," nina. "Enda turangndu," nina. "Aku beru Tarigan," nina. Kai kak nundan, "Ue mami," nina. "Bibindu," nina. "Ue mami," nina jela. Cantik kakel. Oh. Kai pe ban kalimbubu kam ningen. "Ue mami," nina je rusur, em kalak Tarigan. Raku takam ya, gitu. Oh. Enggo dir bibi kari me la ka banci. Pindo nomor WA-na. Anak-anak ndai, oke. Iya. Kadang, ya, nggak apa-apa berbudaya. Ya. Tapi jangan mengagungkan itu di atas. Nah, e si peduaken. Termasuk i bas kita erkiniteken, ulanai siban sembah-sembahenta si deban. Karena kepercayaan orang Karo juga hampir sama dengan kepercayaan orang Israel. Adi kalak Israel ndai ngatakenca i bas lawit e lit kuasa si meganjang, kalak Babel, kalak Kanaan, kalak Mesir si sekitarna pe, matawari, bulan, e isembahna. Kita olanai terjebak ku bas kiniteken si dekah. Kerina e ciptaan Tuhan, kerina e tinepa Dibata, e maka Dibata ngenca man sembahen, ola sisembah gegeh-gegeh si deban, termasuk gegeh jelma. Begitu juga dengan salah satu budaya yang berkembang sekarang ini, teknologi. Baliklah kita kepada Kejadian 1. Sitepa manusia sentudu ras tempasna, gelah kuasaina doni enda. Tapi sekarang terbalik, teknologi yang menguasai sebagian orang. Agi-agi kami Permata, hati-hati. Jangan kehilangan identitasndu. Kamlah yang menguasai teknologi, bukan teknologi yang mengatur kam. Ya. Labo e man sembahen bas geluhta enda. Melala mon sentabi Bogor enda kuidah la lit bage. Ya, janah kebaktian e pe. Ngapain? Lihat Alkitab pendeta. Banci ka kin gedang-gedang kebaktian lihat Alkitab. Ngeri nari nge. Tapi tergantung kamlah itu. Handphone itu nggak pernah salah. Kita yang banyak salah makainya. Itu saja. Ya. Hati-hati dengan itu. Jangan sampai kita yang sudah dikendalikan dunia ini. E si peduaken. E maka si peteluken, adi sinen ku bas ayat 27 seh 28, kerina ia ngarapken kam, gelah ndatken nakan i bas paksana, panganna isikapkenndu, maka man ia seh besur. Artinya bahwa semua ciptaan itu bergantung kepada Allah, hidup dalam pemeliharaan Tuhan, dan juga hidup terikat satu dengan yang lain. Adi nenndu, ya, siklus kehidupan ini, rantai makanan, semua kita ini kan berelasi. Kita nggak bisa hidup tanpa ciptaan yang lain. Satu ciptaan dengan ciptaan lain saling memberi makan. Ya. Bukankah itu konsep relasi dalam kehidupan orang Karo? Bas kita kalak Karo ikatan relasi e gia dandu bage. Aku makana kuataken ndai luar biasa kita enda. La lit dalanta kalak Karo enda la erkade-kade. Asal sidat si kuataken ndai. Merga, bebere, kempu, kampah, binuang, ras soler. Pasti erkade-kade. Bas Dibata gia. La kak lit dalanta la keluarga Tuhan. La kin kandu hebat e. Kita dibangun dalam relasi satu dengan yang lain. Sama seperti ciptaan tadi. Dibangun dalam relasi yang luar biasa. Arah e Dibata memelihara kegeluhenna. E maka kita pe la banci pulah i bas relasi sosialta nari. Ketika kam melepaskan diri dari relasi sosialndu, identitas budayandu, kam akan kehilangan jati dirindu. Si pertama lebe, soal budaya bahasa. Ya, sentabi kal. Ya, seorang ahli budaya pernah berkata, "Jikalau engkau mau memusnahkan sebuah suku, gampang. Musnahkan saja dulu bahasanya." Sebab bahasa me identitas si mesunahna kal, nandaisa ia kalak kai. Kita kadang-kadang udah nggak peduli dengan bahasa. Rumah pe lanai siajarken. Aku, kempundu, beberendu, permenndu, dua dilaki. Kami pe bahasa Indonesia mon-mon rumah, tapi bage ning kurusur. Man ia kencang bage. Gua nak, ntabeh ning. Enak pakna. Ntabeh tah lang. Enak pakna. Ntabeh tah lang. Ntabeh pak. E maka kungadiken. Tah kuja kami, gua, jore ningku, jore tua ningku kam man sintua. Mantap pakna, jore tah lang, jore pak, naga. Paling tidak kita yang punya keinginan untuk, kan itu relasi kita. Asal bahasa e lanai sidat, bene kak relasinta. Kami ndai belakang ras mama. Kai mergandu Pandita Barus. Bebere kai, bebere Keliat aku. Pak ningku tangtangna. Nora, beru Ginting. Seri kita, nina. Rumah pe beru Ginting, sependeritaan. Teku. Oke. Sajalah aku belasken, kam ketawa, Mama. Oke. Iya. Iya. Saja lit kak jenda mama Sembiring mergana ningku. Kuataken, bage senina kami, mamandu aku. Asal bene tutur si e lo tehna beberena, pasti bene relasita. E kak maka reh gundari anak-anak si gundari. Umur 3 tahun, 4 tahun pe enggo ka ndu kursus bahasa Inggris. Reh mamana rembang kalak Sembiring enda. "Black uncle," nina. Maksudna ndai mama tua Sembiring mergana. "Old black uncle," nina. Mana kak kuanggap, mun-mun. Kita enak. Cuma bahasa kita. Uga kita menata kehidupan kita dengan bahasa tadi. Si peduaken bahasanta gundari sentabi kal nande bapa. Jangan normalisasi hiduplah. Zaman mungkin semakin maju, tapi jangan tergeruslah. Ya, bas kita dah ndu melala sumbang-sumbang pengerana pe lit, peruis, perdalan, perpan. Ya, melala kak kita sumbang si siwah. Tapi la palah kerina kal kubah. Paling tidak pengerananta, erkesehenlah. Enda rusur kal kita Minggu Budaya, tapi megati denga. Jaka me kila kel, aduh. Sudah bisalah kita berubah, ayolah. Terus untuk apa sih Minggu Budaya ini gitu? Norcan, Norcan, Nora cantik. Erkesehen, sentabi bapangku, nandengku. Mulih kam ku kuta kerja tahun, jumpa kam ras beberenta. Bicara reh kak ndu ia, "Mama nguda, udah datang kam mama uda?" Nih. Kena kal kak ndu e, pasti jajan kam nakku, jajan. Enda lang. Reh kita, "Pak Uda, Pak Tua, udah datang kam sama Mak Tua?" Ih, jep nina base. Enda lang pot, pot ni. Ngataken pouda. Ih, ayolah. Bahasa orang Karo itu bahasa erkesehen, bahasa kehamaten. Ku gereja pe enggo masuk, pen. Ngelebuh pendeta. Enggo dipertua gua nindu. Ayolah. Baliklah kita. Identitas kita itu erkesehen ngerana nake. Jangan normalisasi. Ya, memang beda ka ia ras teman-temanta, kekelengen kami, orang tua kami si berneh nari me bage. Lo balengah dendu agak melas ia, ya ipersingkatna. Jaja jajaruk nina, oke. Jaja jaruk nina, bage. Beda ka ia, bage. Maksudku. Me beda Karo Gugung, Karo Langkat, Karo Berneh, ya beda ka ia. Gagawah ita, nina bage. Iya. Bahasa kita, marilah perbaiki. Ya. Masih banyak dalam relasi kita. Ya. Relasi kalimbubu anak beru. Mis saja kaitken kami ku bas ayat 29, 30. Roh Kesah Si Badia e mereken kegeluhen si mbaru. Adi buatndu kesahna mate ia, e maka genduari perlu ipelimbarui budayanta enda terus-menerus. Pemazmur mau bilang dari ayat 29, 30, Allah itu bukan hanya pencipta, tetapi juga pemelihara dan juga pemulih, juga pembaharu ciptaan. Adi sikaitken ku bas budaya, budayanta e pemere Dibata, tapi harus terus ipelimbarui, termasuk dalam kaitan relasi tadi. Banyak sekali yang sudah merosot relasinta. E maka perlu siperbaharui. Kalimbubu, senina, anak beru, ninta rusur. Tapi motivasi kita sudah lain. Adi labo siakap joresa kal kalimbubuta e, la kabo kita mengayak gundari. Adi la kabo siakap lit kal pepahna anak berunta e, labo kita ngasup metami. Biak seninanta e, gametta e pe lanai bo sitopang-topangen. Memang la kin secara langsung belaskenna. Lang cakapkenna kang, lang kin pe senina ntah ndai longor kin, naka. Lang dendu hebat kal kap kalak Karo enda. Pas kal bagi kami hanya kaitkan bukan dalam hubungan trinitasnya ya, tapi dalam kaitan cinta kasihnya. Kalimbubu, Dibata niidah, la kin seri ras Dibatanta si tuhuna e. Tepa Dibatanta kal kerina sikap ukurkenna kiniulinta. Kalimbubu e pe si tuhuna e kap tugasna maka Dibata niidah ningen. Ulu pasu-pasu kin. E maka adi lit kam merhat kal jadi kalimbubu tapi la merhat mere. Eng maka lit bere-bere. Oh, nindu, ape kam je mamangku kin? E maka gundari dahndu, aku nggak tahu, e mbarindu kari kami bapa kami. Erjabu bebere dahndu, lit, me enggo sikap luah si man jilenken nina. Sewai luah ah ndai, luah kalimbubu. La nge banci ubah e tuhu-tuhu kin kalimbubu e ersada arihna nikapken lemari tilam ras keperlun beberena ras anakna. Ntah baneng maka lanai meherga ka bebere pe kalimbubu e. Mari sitik bere, pak Jumat ah kita, na rehna bere. Kai ombangna ma, nina. Lanai bo gejapken bebere pe. Lang konsep kalimbubu dahndu pas kal bagi konsep Dibata. Kami tidak bicara soal ikatannya, tapi bicara soal cinta kasih. Luar biasa kap kalimbubu te, Bapa. Sekolahkenna kap ndu nande kami mulai danak-danak seh ngasa galang. Cereh kam, ya, kekelengen ngenda palasna kalimbubu si 986. Oe. Nina, coba. Ukurken min, piga miliar kap ndu pebelin-belin seh kerina. Seh bagenda kerina modelna. Coba. Aku marenda nora, kuinget kal e 686. Sada ban mobil. Tapi e pe labo dalih bebere mamana gelah keleng kel atendu anak kami. E kap konsep Dibata. E pe labo dalih, nakku. Perlu kuakap siksiki mulihi kerna si e. Ya. Uga kita. Biak seninanta e gamet bagi kami kalak Barus enda si tepu. Si topang-topangen kin ia. Pas bagi Kristus nopang kita, bas dosandu e la kam ngasup, nakku, aku je, nina Kristus. Nen min anak seninanta e ngerana, si nihamati kami kalimbubu kami terus ku puang. Tah ja gia ka ndai penenahken senina kami e kam, pengalo-ngalona pendudurkenna isap ras kam pe la bagi ukurndu. Oh, la sangkut ukurndu, labo senina kami e si la beluh. Kami nge biak senina enda la beluh. Ngeri tu. Lo lit senina e ngatanca lang kin pe anak enda enggo kataken, makin terkataken kalimbubu e makana bagenda perjumpan seh murdaina. Lo lit e. Ada itu. Luar biasa loh. Bangun relasi kita kembali. Ubah kembali. Pelimbaruilah. Ya. Motivasi kita mengasihi. Aku megati terganggu kal selintingen-selintingen. Aku ikut persada nah, ia ntah erjabu pagi anakta, nina. Iya, enggo gulut kal kami teku. Lanai murni je kasih kekelengen. Si melala enggo terjadi bas adat budayanta. Ada motivasi-motivasi. Erjabu pagi anakku ah, mereh ka ia, nina. La kencang ia reh, jem si rusur kata-kata kalak Karo, ia pe marenda lo reh, nina. Sayang kan? Murni-murni sajalah, biar kita nggak kecewa. Baik dalam beriman, dalam relasi kekerabatan kita, murni sajalah. Reh kam, la ia reh, puji Tuhan. Nen mis buku. La ia reh, pertamana reh engka. Sada. La tamana pertamana, puji Tuhan. Sebab ia pe la kam man je. Kadang me konsep berkat enda pe kak gagal kal kita ngukurkenca. Aku bagenda rusur kuban ngukuri konsep berkat. Jumpa kami ras Bapak A. Minem kami. Kugalari 25.000. Mi goreng ras teh manisna. 25.000 aku nggalarisa, Pak, ningku. Bujur ya panditana, bujur, Pak. Adi jumpa ka kami, kuarapken ka ia nggalari aku. Lo kak je lit konsep berkat e. Nce galarina ka kari 20.000 ngenca. Tekor denga ka. 5.000. Lawes aku ku Cililitan, jumpa aku ras mama enda. Kubaba kakakndu Nora, anak-anak, bungkus kami ka ntah lima. Kai ndai ba panganenndu ndai, Bere, nina. Ia seh buena, Ma. Aku saja nggalarisa, Bere. Bujur, Ma. Pasu-pasu. Labo arah enda rehna, arah si deban ban Dibata. Nggak usah terlalu kerdil, gelah kam la kecewa dengan itu. Banyak cara Tuhan memelihara kita. Bas perkade-kaden e, rusur sitaktaki, kok dangkal banget gitu. Ya. Enda ya. Banyak motivasi, ngayak kal kita dibayak kalimbubu te. Ula. Enggo ka kam kari seri ras kalimbubuta dehndu. Dilo Dibata mamah ndai. Tangis, mami dilo Dibata, tangis kal mamah ndai. Gua nari nge kuban, ui, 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 nande Karo, melias matami, ui, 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 ni. Tangis ia terus. Enggo pe tama baba mami ndai ku kuburen, enggo liturgiken, mulih ku rumah, tangis. Ui, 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 nina lalap. Enggo me kila. Ya, ridiken tonu. Ia kamar mandi ape, pasangna kerana, gangan ka sorana tangis. Ui, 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 ui. Pagi pe bage, terang kenca wari, ku kuburen ia, babana lau, siramina kuburen mami enda. Kalak si lewat e, ih, jadi naring tena nande si anu marenda tena. Ciger wari e pe siramina ka. Karaben wari sundut matawari siramina ka. Enggo 2 minggu bage lalap. Rehna anak beru e, gawat mamante e, nina. Dahina. O mama nguda, dat kami berita bage-bage kuidah siramindu kuburen mami. Mami lanai bo gejapna melas melihe tah gua, lo man siramen e. Tah kami jadi kal tendu mami nguda marenda, nina. E gia la man siramen mama nguda. Kai kak andu nina? Lo bane kal nakku. Deh ko. Sope berkat marenda mami nguda mundai. Lit kak pedah-pedahna. Adi langa pagi turah dukut kuburen ko ola kam empo nina. Nina. E maka kusirami gelah meter turah. Ah, tekeleng tena, lit garangenna. Banyak sekali kita dalam adat masih begitu juga. Siram-siramina, siram-siramina je. Lit kepeken sura-surana. Kan nggak sedikit sekarang manusia membungkus itu dengan baik, tapi esensinya jahat sekali. E maka adi enggo lit pagi bapa kami enggo rajin ia niram-nirami. Nirami bunga beda. Salah satu contohnya, kamu mungkin mengamati, aku sangat suka mengamati itu. Itu koreksi buat kita semua, bukan buat kam juga, buatku juga. Kadang me mehuli kal cakapta man kalimbubu e. Kalimbubu kami, tupung ngerana e, tungkuk kita sehken kehamatenta, ia tungkuk naring kita. Pas man ciger e, leben kang anak beru ndai mana sa ia. E si kuidah. Sanga ngerana e seh kal sikapna pengamparkenta ranane. Sampai di mana kualitas relasi kita, coba? Bage-bage me kuakap ya. Bagaimana kita? Sebagai anak-anak Tuhan, hari ini kita belajar, ya. Kita dibangun dalam relasi. Jangan tinggalkan itu. Sebagai kalak Karo, sebagai kalak Kristen. Ola kari sangkep nggeluhta pe la sitandai. Temanta la sitandai. Situhuna hampir sering nge nande bapa. Aku megati si kukritik bas kita, kritik untuk kita nge enda. Me megati kal kam megelut adina la iperhitungken kalak. Yah, aku megelut kal ban kalimbubuta ndai, bagi belo la ertangke kita, nina. Ikut bas kepiten, tapi la ikut bas beligan. Lo perlu kam kecewa. Bas GBKP enda erbalik melala. Bagi tangke la erbelo. Ikut bas beligan, ma pernah idah. Masuk keanggotaan sektor Semplak misalkan. Mate ia maka teh kalak, anggotata kin ah ndai. Ni. Maka lo man geluten kel e. Pangen nge bagi belo la ertangke. La gia kita kira kalak, tapi ernanam kehadirenta je. Asang bagi tangke la erbelo. Ikut bas data statistik. Itu dia. Jadi, uga kita ya. Nah, enda muari enda akap kami nande bapa, bagaimana kita memahami soal, ya, kehidupan kita sebagai orang Kristen, bagaimana juga kita memahami kita sebagai kalak Karo. Tetaplah nggeluh kita i bas Kata Dibata, e si ban jadi palasna, mengagumi karya Tuhan, mengagumi diri kita, mengagumi adat istiadat kita, juga mampu menghargai relasi yang Tuhan berikan, sekaligus berproses kita terus, reh warina, reh ulina adat budayanta, gelah e banci sipakeken, lako mberitaken Berita Si Meriah. Arah kinitekenta, teridah identitasta sebagai kalak Karo, alah budaya adat istiadatta tersaksiken pe kemulian ras keleng ate Dibata bas kegeluhen peradatenta. Tuhan si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo ialoken kami i bas erpagi-pagi enda. Terbatas kal kengasupen kemahenndu, Tuhan. I bas nehken kata sura-surandu man kami. Janah i bas paksa enda kemahenndu enggo ngadi ngerana, tapi tek kami Kesahndu si Badia, si tetap ngerana ku bas pusuh ukur kami mpepanken katandu. Dingen mereken kepentaren man kami nipatisa, dingen makekenca bas kegeluhen kami. Gelah alu bage subuk i bas keberadaan kami selaku kalak Kristen, bage pe selaku kalak Karo, kerinana tuhu-tuhu ncidahken kemulian Dibata bas kegeluhen enda. Kesahndu si Badia si nampati kami, dingen pegegehi kami, nehken sura-sura Tuhan, arah kegeluhen kami, bage pe arah kerina budaya adat istiadat kami. Terpuji termulia Kam, i bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkudun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Ersikap kita nehken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli. Guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibata, nina Tuhan i bas Roma 12 ayat 1, "O senina-senina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 293. Meriah. Mari ras kita ertoto, i bas pertoton syafaat ras persembahenta. Toto kita. Alu dem keriahen ukur ngejapken pasu-pasundu, ngataken bujur kerina anak-anakndu Tuhan, arah persembahen si enggo ipepulung i bas paksa enda. Pasu-pasu dingen aloken Kam persembahen enda, Kam pe si ngajari gerejandu i bas menata kelolasa. Gelah arah persembahen enda reh belangna beritandu si meriah. Raduken si tading denga i bas kami pe bereken man kami kepentaren, i bas makeken ngaturken kerina pemerendu, rikutken kai si ngena ate Tuhan. Ertoto kami paksa enda kerna kegeluhen kerina anak-anakndu, i bas erbage-bage kecibal situasi geluh kami, KesahNdu si Badia tetap mereken kiniteken pengarapen si paguh. Sehat mejuah-juah kami i bas perkuah atendu, kerina pendahin usaha pe Tuhan si masu-masu, rejeki simpar tetap ibereken Tuhan, ku tengah-tengah kegeluhen kerina perpulungenndu. Bage pe nandangi kegeluhen jabu kami, Tuhan tetap si mereken kiniersadan arih, Kam si pengasup kami orang tua, mbabai jabu kami erkemalangen man Tuhan. Kerina anak-anak kami si kitik denga i bas tumbuh kembangna ipasu-pasu Tuhan, i bas persekolahen pendidikenna pe bereken kepentaren pemeteh, si enggo erdahin pe tutus atena, ijagaina integritasna, gelah arah pendahinna pe terpuji termulia gelar Tuhan. Anak-anak kami si sangana ndarami dahin pe Tuhan si masu-masu, si nuduhken pendahin si cocok man bana, sue ras kengasupen potensi talenta i bas ia. Bage pe si sangana ndarami teman nggeluh, Kam si nuduhken teman nggeluh si cocok, si payo i bas pengakap Dibata, gelah alu bage Tuhan, jumpa pagi ia atena ngena, janah arah si e pe terpuji termulia gelar Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan, toto kami paksa enda kerna pergaulen kerina anak-anak kami, KesahNdu si Badia tetap ngajari ia, icikepna nteguh kinitekenna, ijagaina kebadian kegeluhenna. Bage pe ertoto kami paksa enda nandangi kerina pelayanan gerejandu, si enggo irencanaken i tengah-tengah runggun kami enda, enda pe Kam si masu-masu, subuk i bas kegiatan runggun, kegiatan sektor, bage pe kategorial. Khususna i bas Moria, ilakoken me kebersamaan Naomi i bas tanggal 25 Juli, bage pe i bas Permata Bible Exploration Journey si ilakoken i bas tanggal 19 wari enda, bage pe Sportify Permata i bas wari enda, PA Permata i bas tanggal 25, bage pe kerna PA Saitun i bas tanggal 23 Juli, doa pagi i bas tanggal 25 Juli, bage pe rencana PA kelas remaja i bas tanggal 26 Juli. Raduken kerina kegiatan-kegiatan si enggo irencanaken Tuhan si masu-masu, gelah kerinana banci erdalan rikutken si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu kerina serayandu, pandita kami, pendeta pensiunen, bage pe pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, pengurus-pengurus sektor, pengurus kategorial, raduken guru sekolah minggu kami, kepanitiaan si lit i tengah-tengah runggun enda, enda pe Kam si masu-masu kerina anak-anakndu enda raduken isi jabu, tetap sehat mejuah-juah, sada arih, sada ukur, i bas ngayuken pendilo Tuhan, ngelai Tuhan ras perpulungenndu, sue ras kai si enggo itetapken Dibata i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu pe perpulungenndu tetap setia tutus ersada arih i bas mendukung kerina program pelayanan si lit i tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe secara khusus ertoto kami paksa enda kerna Bapa Agre Tarigan si sangana lit i bas pemulihen kesehatan, baru denga mulih opname, enda pe Kam si masu-masu ia, Kam tetap si mereken semangat sukacita, tambah pangan inemen si pakekenna pe pasu-pasu Dibata. Tambah gagah, tambah kesehatenna, pulih sempurna ia i bas sakit penakitna nari. Bage pe meriah ukur kami i bas bergabungna keluarga Pertua Desmin Sembiring, raduken Nora ras anak-anak, enda pe Kam si masu-masu ia, sehat ras mejuah-juah, i bas ndalani kegeluhen jabu pelayanen bage pe kerina pendahinna i jenda. Tek kami arah kehadirenna pe tambah-tambah semangat sukacita perpulungenndu, reh sikapna, reh ulina, reh majuna pe pelayanan gerejandu i tengah-tengah GBKP runggun kami enda. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami i bas paksa enda, nandangi piga-piga kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. E me kekelengen kami Claudio Burnama Sinuraya, Nande Alex Sihombing, Nande Alex Sinuraya, Nande Julio Bukit, Jasmani Ginting, Julio Sangapta Bukit, Frederick Nathanael Sembiring, Gianni Jacqueline Natarida beru Sembiring, Christine Nur Indahsari beru Ginting, bage pe ras Romi Tarigan. I bas pertambahan usia kekelengen kami enda tetap bereken kesehatan, umur si nggedang, mejuah-juah ia i bas ndalani kegeluhenna. Tambah-tambah keriahen kesangapenna reh ngasupna ia nehken tanggung jawabna. Subuk i tengah jabu, i tengah gerejandu, i ja pe ia hadir, kemulian Tuhan tetap teridah arah ia. Bage pe ertoto kami paksa enda nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Claudia Sipayung, keluarga Bapa Eta Karo-Karo si berulang tahun perjabun. Enda pe kam si masu-masu keluarga enda duana, tetap sehat, mejuah-juah, panjang umur, cawir metua i bas pemasu-masun Tuhan. Itambah-tambahken Tuhan pe tetap keriahen kesangapen ku bas kegeluhen ras jabuna, ipasu-pasu Tuhan jabuna, ipasu-pasu Tuhan kerina pendahin usahana. Malem atena i bas ndalani wari-wari kegeluhenna, arah kegeluhen jabuna pe tetap terpuji dingen termulia gelar Tuhan. Bage pe kam si masu-masu gerejandu GBKP enda, i bas kerina wilayah pelayanenna perlengkapi tetap gerejandu, jadi kawan sekerjandu nehken beritandu si meriah bage pe ngelaken keleng atendu. Bangsa negara kami pe itotoken kami, Tuhan si masu-masusa. Bahanlah maka kesandu si badia tetap erdahin i tengah-tengah bangsa kami enda, tek kami tengah-tengah kondisi genduari enda pe kuasa Tuhan ngasup memulihken situasi bangsa ras negara kami. Pemerintah kami pusat seh ku daerah, aparat keamanan kami, sandu si badia ngajari ia malang man bandu, i bas nehken tugas ras tanggung jawabna. Bage pe, o Tuhan Dibata, kerina anak-anakndu si ngumuat bagin i bas kebaktin wari enda, Tuhan ersemuli, Tuhan si masu-masu, tetap sehat mejuah-juah, tambah-tambah keriahen kami, ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak. Sirang kami kari i bas paksana, Tuhan nemani ngkawali kami, kegeluhen kami tek kami tetap lit i bas perkuah atendu. Alemindu kami Tuhan i bas kerina kekurangen salah dosa kami, iendesken kami pertoton kami ras kegeluhen kami, i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan kami nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna ncidahken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan kami njagai nggeluh jadi usihen, ras nuduhken orat nggeluh si mehuli. Ipelimbarui kami diri kami gelah reh pentarna kami ncibalken kekelengen nandangi teman kami manusia ras tinepaNdu si deban. Kami pe erpadan guna nuriken ras ncidahken orat nggeluh si mehuli enda man si nusuh kami. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 381. Sura-sura Yesus bangku ersinangsa tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinangsa terang, em si nisuraken Yesus. Ersinangsa terang, ku tetap ersinangsa. Kupindo Yesus nangkati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinangsa ngikutken Tuhan e. Ersinangsa terang, em si nisuraken Yesus. Ersinangsa terang, ku tetap ersinangsa. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepa Dibata. guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Puji Tuhan, perdalanen ibadahta enggo dung janah erdalan mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng sebenarna. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu si pendeta liturgos raja ini ku depan ka. Man bandu lebe si dilaki nalami pendeta ras liturgos. Bujur.